ya tšhatšiša e na le mollo no founeng 80%. Ee, foto ke tsentše ya ka moo. So pele ga irigela ya bole so me magishung ka ntle le go senya nako moroka show a le tamishe ba tletwa se FM moroka ba di ba go tshio hle a tshio ga gapetse go tletwa se kuna FM a ke batame moroto mogolo a ke tamishe magoshi bo khoshigadi ke tamishe magageshu baruti ba profeta mangaka sejo batheletši ba ga borena ba SK ke se ka lebala go tamisha ntate moruta ke be ke tamishe ka mola mafarahlahleng ka dikgokaganyong tša leago ke boe ke tamishe tate ka mo motswadi ya rena o ile go gore o tlile o tlilo nyaka thušo ntate moruta ga ke leboge bao ba ileng ba re ge ba bona go le boima ka magaeng ba bona gore ba tethwale ba tle ba nyake thušo ntle le gore ba bitšwe batho ba modimo ba tlilo nyaka thušo a gone gore re ka ba tswalela ka ntle moruto mogolo ba swanetše ba thušege ba swane le ba bang batho moroka ke nyako bolela taba e phatlalatša ke sa hlohleletse gore batsheletši ba bang ba e dire taba e ka gore e na le mo e leng kotsinyana gona ya ke leboga pelo ya gago ke kgwathegile kudu ga batsheletši ba bolelang mo batsheletši a ke le tsebišeng gore a se setlwaedi gore re ka ba le malapa a mahlano ya eupša ke se se diregang letšatšing la lekgono a ke rata go ka ja nako moroka ke no ba ke rialo le nna ke lebogela le batsheletši ke leboga kudu ke leboga le batheeletši ba ba leditšeng wa tseba go bohlokwa gore ge re hlama lenanego re kwe gore le thuša batho ga kakang ke kwele wa tseba batho ba gešo lenanego le ba lerata tate mogolo ntle le go senya sebaka le kae re gona ya papa ke mang o tswa kae gae le tswa ga mphatlhele seleteng ya le tlile lenanegong ntate mogolo le tlilo nyaka thušo lenanego la rena le le botse la go aga ge e le gore mo gongwe ditaba tša lena di ne le mathata a mangaka baruti ba profeta re se ke ra napa ra bolela maina a bona re no kwa gore bothata bo bogolo mo go lena ke eng le ka tsena ditabeng tate mogolo bothata jo bogolo mo go nna ka bo gae a ke robale ga o robale ka gae le mo masenkeng go na le dilo tša go tsamaya mo masenkeng go na le megaditswane e mengwe ya go tsoga bošego mosegare o ka se o bone yaanong mogaditswane o ka re o na le kgopolo ya go swana le ya motho o ka go bona wa shifta o ka re o nyaka sa go beta o wa go sa o kwetse so tlogelo e nngwe yaka ke mo maotong serete se sa ka se na le mokoti ka mofase so monwana wa ka lona mo leotong le ona o na le nthogo ba re nka go kgaola so ka moko o ntsepišang ka gona ka ikhutsa ntho e leng mo monwaneng e ne nako ka e le gona ntho e na le 1 month ka gore ke gopola ka 27 July ke ile ka founela ntate Malefo ntho e be sa retswa ba gona mo Augustine gona e thomile mo Augustine alright e gona gone jwa le ntho e re bolela okay nko hlogoleng ke bone moruta wa bana mo bophelong batho ba sokola ya batho ba sokola batho ba nyaka thušo
batho ba swanetse ba thušega ya e thoko e fe ntho pa o ke ntwe a sebe ya phulega ne okay ene e no opa e bohloko so kore o ka re mara ore ya hlohlona o ka re go thunya mo mara ke phopoletsa mo a go thunya okay no then se se nthoba e jang gore ke rile ke tsamaya wa mpotsa gore ke motho wa go bona ya then no go botsa gore ke motho wa go bona nnete o na le tse di kgonang go di bona ge ke robetse like go na le nthoba e jang ya gore lapa la ga magolo ile ka le bona diponong ke le tšhaba go le tsema ya then go direga gore pula e tswelele kgolo ene ke kwiše gore wa nnete gona gape nka se tsene ka kua magolo mara ke rile ke fitlha keiti gore wa tsena awa nnete ka tsena ai tse ke tseneng ka di bona ke tšhaba go tlhokitlhalosa moeng o bone mathata kae mo diponong gomme le ka ga magolo le o kompotse mo tatemogolo mosadi ya gago kae mosadi ke no ba le sese o ke dulang le ena matsatsi ga ke na mosadi ga ke na bana ke no ba le sese o ke dulang le ena matsatsi a le ena a na bana ka gae o dula le mang ke noši o noši batswadi ba kae ba tlhokofetse bana beno ba tlhokofetse gale o tlhokofetseng ke mmona ke ya butiwa mathomo ba tlhokofetseng ke mmona ba bangwe ba tlhokofetseng na le nna ke sa ya okay so a o mpotsa gare ga mathata a o leng ka gare ga ona pa o thuša ke mang lelokong la geno lelokong la beso ga ke thuše ke motho ga o thuše ke motho ebile ba ba tshwanetseng ba nthuše ba ba botsa gore ba seke ba nthuše ba botsa ke bang ba botsa ke ba ke tshepileng gore ke bona ke batswadi ba ka cause motswadi a ka a tlhokofetsa go na le ba e le gore ke batswadi ba ka ge ke lelela mo go bona ba ntheletsa mara ga ba nsupporte ka ntho e ke lelang ka yona ka makomong tatemogolo o bonala o le motho e leng gore o kwele bohloko ene go bonala o kare o kušitše ke family go bonala o kare a o tshepe family ya gago ke rage ke go kwa gabotse le go ya le ka mokgo ke go bonang ka gona o na le poifo ya go gahlana le family ya gago gore le mo melatong ke fitlha ke kgona go ba bona gore ba dutse kua a wa nna ke kgona gore ke dula le ka kosaiteng so mara se se mmaka jang gore bona ba bona ke dutse mola ba gapeletša go tla mo gausi le nna gomme ba gatlhana le nna gae ba nthoga ge ke botsa me sister ke gape ba nthoga ge ba gatlhana le nna wa kgomo alright o tlile mo gore ke tle ke go thuše o rata go dula le yona family ya geno ke a rata ke no ba ke taba ke situation ke kopana le yona wa bona godimo ga seemo sa gago o tshwenya ke sedimo o tlaiša ke batho ba babe o tshwenyegile moyeng batswadi ba robetše ba o šetšeng le bona go ne le dilo tše di ba rakang mo go wena nka go thuša fela family ya geno go tlo ba le mo e nyakegang gona why ke re family e tlo nyakega tsela ya gago ya tšwelopele tsela ya gago ya sedimo tsela ya gago ya gore o tlo nya le mosadi go nyakega family ya geno ba ka ba babe ba ka no sebe ba babe mara go ne mo ba nyakegang gona ke swanetse gore ge ke go thuša ka lapa la batswadi ba gago ke nyaka go tseba gore ke eng se se hlotšeng mahu a mantši ka gare ga lapa la geno e be ba geno ba be ba le gona ke swanetse gore ge ke go thuša gore go tlile jwang gore bana ka moka ba roba le go ša le wena e be ba geno ba le gona go thoma le kono ge e le gore bo tshoga gore mo gongwe go netse dimpe tše ba go dirang
o sehlo o tshoga ke gona ke tla go šireletša gobane go tla mo o tšhišitše ke medimo ya geno ene le nna ga ke ne maatla ke medimo ya geno e re gahlantšhitšeng e go ntšhitšeng ka gae gore o tlotliše taba gago ya sello mo radio a kere o ne mathata a nyakang family ya geno ene family ya geno ke kgopela gore ge e le gore ba thieditše radio ba seke ba go tlalela ke pele ba leboge gore o tlile mo wa tla go nyaka thuso gobane go ya le ka seamo ka mogoleng ke bona le wena kua pele o tlo latela bale ka mokgwa gore o tepolae ka gore wa hlaka wa sokola lapa la mmago le tla tswalla ke wena o šetšeng o ka phološang lapa la mmago ke wena o šetšeng o ka thušang ba le ba robetšeng gore ba kgone go robala ga botse o šetše ka lebaka lentšu le o šetše ka lebaka o swanetše o phele o sepela le lona mo o yang gona o ka gare ga mathata o ka gare ga tše di botse o swanetše go tseba gore ke šetše ka lebaka ge nkebe go se bohlokwa ba go rošale nkebe o latetše ba le ba ileng lapa le la mmago le tsenetše ke dire a se badimo ba ka le go batšang ka mokgwa ba ka fetšang bana ba mmago ka moka ba tšea batswadi ka moka ba šia wena o nonnoši ba bua ba go šia ba segofe mmereko ba bua ba go šia ba segofe mosadi o godile mo e leng gore a o thaka ya gore o ka ba le girlfriend o monna o santšeng o be le mosadi o na le mengwage me kae gong jwa lepa 51 o ka se be le girlfriend o ne le 51 o swanetše le go thuše o be le mosadi o nyale o tsoše lapa la mmago o be o tsoše le lapa la gago go bana ba mmago mo go bana ba masogana o ngwana wa bokae wa mafelelo mo go masogana ke sa ba le magareng wa mafelelo wa lesogana o hlokofetse e sa le o monnyane wa go nlatela bitla la gage le kae le ka gae le dirapeng le ne le mabitla mang ko malaong a baku lewe ke nagana gore le ka gae e be le ngwana wa sa tshwanela go išwa dirapeng e be sa ngwana o monnyane na o le tsebe gore le mothoko efe ka mo gae go bana ba mmago be le ba bakae ba bahlano be le ba bahlano makua manga a bileng gona go ba bang ba a hlotše ke eng a ke a tsebe le lao boti o mogolo ke yena a hlokofetseng ke mmona yena o ne o tloga ka gae a re ga e tla ka gae a tla tlo hlokofala a tla a baju a tla go tla go hlokofala a bane wa monale a palla ko go tla ka gae ka gae gore no tla ga tlo hlokofala ka gae okay lapa le ke lapa la mmago le papa go ba ke lapa le mamago a tenya ke tšeng lona a nang noši lapa le mama o dutse papa a hlokofetse ko gore papa ka o hlokofetse batho ba ba shifta from somewhere to somewhere so batho ba shiftile ka moka go a šala lapa la gešo then papa re ga a hlokofala ya ba gore ba kgopele empty stand ba die mokhukhu gore lekgo letlele le be mo batho ba shiftetse go ntse ka gore ka kua e bešetse le ka sekgweng gore lekgo la papa le no hlaga mo tuputupung ka ga mokhukhu go swa gore ba kgone go latelela batho ka gore batho le ba šetse ba shiftile ka moka go no šala lapa la gešo le la malapa a mararo sekgweng batho ba šetse ba shiftile ka moka wa bona ke polelo kgolo ntho e omphang yone ge papa go a hlokofala be ba le marupeng mo ba thutileng gona e be ba le ka motseng o e no ba metse e mebedi fela batho ba šetse ba thuthile ka moka gore ba ba ke naga ya kae pa ke naga ya kae Sefalaolo all right ba ga bo papa ke bona ba nyakileng Stennis se nyakile ke mama all right ka gare ga tshokolo ya bophelo leloko la ga bo papa go na le magato a ba tšeang godimo ga ditshokolo tšeo bang le tšona borangwane ba ka ba dula kgole ba hlokofetse dile ka moka go šetse o one o ka gešo a ke a etla
le go tlhokofala go buti ha tle go rangwane le go tlhokofala mama ha tla gomme go rile go tlhokofala mama go tla morwago wa go rangwane so ke yana ke timiša go šete ya mpotsa re le ka ga sesi ya re wena se wena selo ka ge e le gore mama ka o tlhokofetse ene le sesi o tlhokofetse mme ba re wena se wena selo ka mo ga sesi yago ngwana wa rangwane mola papa go ka gešo a sa ka eta le nna ne ke sa mo tsebe ngwana wa rangwane ke thomile go mo tseba ge mama a tlhokofala ba re gape ngwana rangwane ya goso jalo go tla ga gagwe go no tsebana le yana ga gagwe ke ditshokolo fela go wena a ke botsiše potsišo ye fela e bohlokonyana ke eng se o ileng wa tiketla ka sona go tšwa go batswadi ba gago o kile wa ba le boiketlo ba thekgo ya batswadi goba o ile o sa re wa gola ba be ba go tšeela batswadi bale o sebe wa tiketla ka selo mo bophelong ge ngwana le batswadi ba babedi o ne go tiketla ka kgodišo ya batswadi ba gage e le ge ba mothekga ka dilo tša sekolo e le ge ba mothekga ka ga ba jwa mo bophelong ba mo thuša ka sela le sela wena ka gare ga kgolo ya gago ke eng se batswadi ba gago ba ileng ba go thekga ka sona goba o rile o sa re wa gola ya ba modimo wa go amoga batswadi na modimo o ka amogile motswadi ke šetse ke gotse o šetse o gotse o ipsinne ka eng motswadi wa ka o ba e kwa bohloko kudu ka nna ke be ke eno jwala ke sena ditshele mara ke no phela ke betho mabadi a leng mo go nna mo a ke kgone go thoma mo mara e ke seno nwa jwala gona ke nako e ke tlono betho then ge ke tsena ka gae mama ka o watso ke ditlamadi na le yena watso so le yena nka no fela ke re mama ka o ba ka no ba e le gore pele bohloko kudu ka nna ka jwala o na le bana ba bakae ba a ke na ngwana o mosadi o segasegišanang le yena le ne nako e kae le šetše le thomile go segisegišana wena le yena e ka ba ngwaga bobedi alright and then o sa bonwa jwala ke sa bone mara bo go bethiša ka batho bo go ntšha madi bo borile gore mmago a hlokofale pelo ga ge le bohloko ka baka la ngwana gage nnete eno a gona bothata tatemogolo ke tla go thuša ke di kwele ke tla go thuša ka mokgwa nka kgonang ka gona le ya šoma ke no šoma dijarateng ke hlokometse dijarata tša bana o hlokometše dijarata tša bana okay ga go legolo ye o nyakang ko go thuša ka yona ke ya mathomo lapa lela la geso ke roba le boroko ke palela ko go robala kore ge ke swantse ke tsoge o ka re ana ke letse ke dirang ana ke letse ke kuka dilomang lapa lela la geso e le ka šireletsega mohlolo mongwe le nna ka thušiwa ka thušo ya go thuša bana ke bona o apere dipheta mo o ile wa leka go ya thwasong goba a senke wa ya e no ba tšeo di lorang dipheta tse gore ke di rwalekile kore ke le diponong ka bona ke le motho ke thušago ngwana o mongwe wa kua motseng go arrangea dipheta ke mo ka go ba ka iša testimony ka gago ka gore gona go boneng ngwana o ke mo ruta go arrangea dipheta ile ka bona le tse ding jaaka ge šitse di ka go mpadiša go bona mo nama ka hwetša go rago ka gore šiba ke kgona go ruta batho go arrangea dipheta a kete kamogele se ke le go sona ke apare dipheta ka gore setse ke kgona go ruta batho ka ke se ke ka tlentsela ke kamogele
a gona bothata ke tla go thuša tate mogolo re na le ba bangwe ba leloko ka mola le tswa kae gae ga mphatlhele seleteng a gona molato felo ke tla go thuša ka moka nka kgona go boledišana le bageno goba ga o ne nomoro tša bona ke na le tsona a gona molato ke tla re ge ke dutše ka mola ka boledišana le bona and then re a bona gore re go thuša jwang ke a leboga le ka no dihlobola tše la dulela mola ra tla re a bona gore re thuša jwang thank you. All right, go 98.7 communicating your needs ke ba motho wa mobile or ba kgone go kabelela a gone se sengwe se o se tlogelang o right ke nagana gore ke right e wetse ne a ena bothata gore emele mola yeah a ke dire jalo bro ya e no le koša yeah go tle ba bang